c'è chi mette la paletta c'è chi mette i sassi ai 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 taglia, taglia, taglia potrei stare a casa su un divano Poi a te non ti devo seguire Non potevamo stare a casa belli tranquilli Poi a te non ti devo seguire Poi a te non ti devo seguire Poi a te non ti devo seguire Non ti ho preso Non ti ho preso Non ti ho preso